Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. «Ветхое жильё» программа эшшо кык арзэ ужалоз на. Солы луыса ваньмыз сямен кулэяськисьёс выль юртэ улыны выжозы. Сюрес уг сёто ӝог эмъюрттэтэн дыртӥсь автомашинаослы. Водительёс югдурез тупатыны курыса ГИБДД-е вазиськизы. Арми улонэн тодматско «Призывник» лагере вуэм пиос. Нырысетӥ смена ӧсъёссэ вӧлъяз 80 муртлы. Эшшо одӥг депутат вылэ уголовной уж ӝутэмын. Вераськон мынэ Кун Кенеше быръем мурт сярысь. Депутатэз янгыше уськыто кык учыръёсъя: выт тыронлэсь палэнскон но йырез усыкмытӥсь суретъёсты басьтон но ватыса возён. Ӝегатэм муртлэсь нимзэ Удмуртиысь следствиосъя комитет уг шарая, верамын гинэ: со Кун Кенешын бюджетъя, вытъёсъя но коньдон ужпумъёсъя ялан ужась комиссилэн ёзчиез луэ. Следствилэн ивортэмезъя, воргорон 4 миллион манетлэсь уногез выт тыронлэсь палэнскемын. Со сяна машинаяз марихуана шедьтэмын. Ӝегатэм депутат вера: наркотикез со вузаны уг малпа вал, ватсалом на. Та депутат йырез усыкмытӥсь суретъёс понна 2011-тӥ арын кыл кутон улэ кыскемын ни вал. Нош Удмуртиысь быръёнъёсъя ӧри ивортӥз: толон кандидатъёсъя регистрация йылпумъяськиз. Толэзь ортчыса, 13-тӥ куарусёнэ, шаерысь вань каръёсын думаосы быръёнъёс ортчозы. Нош куинь округъёсын улӥсьёс куаразэс сётозы на Кун Кенешын ужаны мылкыд карем муртъёс понна. Быръёнъёс пӧсь луыны кулэ, шуо избиркомын. Сарапулын, Можгаын но Глазовын улӥсьёслэн куараоссы понна нюръяськозы вить партиос. Нош Ижкарын 10 партия но одӥг мерлыко огазеяськон вожвылъяськон мылкыдзы сярысь ивортӥз вал. Но мерлыко огазеяськонысь кандидатъёс ужкагазъёссэс ӧз вае. Озьы ик быръёнъёсы уз пыриськы «Парнас» партия но. Отысь одӥгзэ кандидатэз ужкагазъёссэ басьтыны куризы кат тӥямез шараяськем бӧрсьы. Нош бӧрысь кыкетӥез но быръёнъёсы пыриськыны пумит луиз. Нош асьсэды ӵектонъёсын списокын 43 адями. Быръёнъёслы луыса ик туннэ нуналысен Кунпуш ужъёсъя министерствоен оперативной штаб ужзэ кутске. Отчы вазиськыны луоз катрадлыкез тӥям пумысен иворен. Телефон номеръёсты адӟиськоды экранъёс вылысь. МВД-ын оскыто: ваньмыз ивортонъёс одно эскеремын луозы. Нош вазиськем муртъёс йылпумъянъёсын тодматскемын луозы. Кышкемыт авария пусъемын туннэ 4 часын ӵукна Ижевск — Завьялово сюрес вылын. «Лексус» руль сьӧрын пукись кышномурт ӧз быгаты машиназэ дугдытыны, со сюрес уртсы кошкиз, писпуэ мырӟиськиз. 43 аресъем кышномуртлэсь улонзэ утьыны ӧз луы, со быриз. Полициын нимысьтыз эскеронъёс ортчытозы, соин ӵош инспекторъёс куро: одно ик быдэсъяно ӝоглыкъя тупатэм куронъёсты, уго ӟеч автомашинаос но уг быгато утьыны кузёзэ бырон учыръёслэсь. Ватсалом на: уй-нунал ӵоже шаерысь сюресъёс вылын ньыль ДТП пусъемын, вить адями вӧсь луэмын, одӥгез реанимациын. ГИБДД-е вазиськизы ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаослэн водительёссы. Соос шуген вуо висисьёс доры, мукет машинаос сюрес уг сёто. Та учыръёслы луыса инспекторъёс нимысьтыз акци мытӥзы. Обычно это как происходит? Пропускают? Нет. Очень редко. В основном женщины вообще не, да, используют почему такие. Они не слышат. Ӝог эмъюрттэт сётӥсь машиналэн водителез кышномуртъёслы йыркуръяське: юнме уг, таяз учыре но нылкышно солы сюрес ӧз сёты. Кышномурт инспекторлы валэктыны тырше, сиреналэсь куалектӥз, ӧз вала, мар карыны. Но та кылъёс солэсь янгышсэ уг кулэсто, вылаз административной уж ӝутэмын. Вераны кулэ, туэ сизьым толэзь куспын та выллем 49 ужъёс ӝутэмын. Озьы бере, ӝог эмъюрттэт сётонъя автомашина 50 адями доры ӝегаса вуиз. Инспекторъёс пусъё: пӧртэм ӧръёсын юрттэт сётӥсь автомашинаослы одно ик сюрес сётоно, яке водительёс штраф тыроно луозы 500 манет. Вуж но куашкан калэ вуэмысьтыз выльаз. «Ветхое жильё» программа Удмуртиын 2017-тӥ арозь ужалоз. Со улсын элькунын куашкан калэ вуэм улон коркаос ваньмыз сэрттэмын луозы. Та дырлы котькуд ёросын выль улон юртъёс ӝутэмын ни. Кылсярысь, Нылга куинь коркаосын узырмиз ни, чебермиз но. Александр Бикузин азьланьтоз. Начар коркаосын улӥсьёслы юрттэт сётонъя улос программа Ува ёросысь Нылга муниципал кылдытэтын 2013-тӥ арысен ужаны кутскиз. Та дыр ӵоже куинь выль юрт ӝутӥзы, берпуметӥез туэ гужем быдэсмиз. Таиз последниез тоже в 2014 году кутскемын пуктыны. Али вот всё готово уже. Куинь корка озьы милям пуктэмын. 12 корка сюремын программае по ветхому жилью. И всего 46 семья басьтӥзы ини выль квартираос, выль коркаосын. Вуж, пу коркаосысь семьяос карын кадь патеръёсы выжо. Котькуд гуртын сямен ик кылдэ юан юртъер пуктӥськонъёс пумысен. Нылгаын ӝутэм выль юртъёс вӧзын солы инты чакламын. Нравится, не нравится, всё равно надо идти и жить. Ну, мы переехали, баня, вот из-за бани только. Баню сейчас построить там, так уже переедем. Там всё уже у нас. Так только немножко кое-что. Смена белья только тут осталась, да вот холодильник да телевизор вывести, и всё. Выль патер азьвылэзлэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе куронэз «Ветхое жильё» программалэн. Пуктӥськисьёс та куронэз быдэстон понна пӧртэм амалъёс утчало. Кылсярысь, огез семьялы кык этажъем патер лэсьтоно луиз. Скорее всего, таиз, может, зал луоз, кызьы потоз ини асьсэлэн соослэн. Ещё пиналъёссы вань, спальня но луыны кулэ. Таиз больше заллы интыез бадӟымгес. Мон думайтӥсько, мон татчы зал лучше лэсьтысал кадь. Но азбаре потэ. Гурт калык али выль корка потыны уг дырты, малы ке шуоно котькудӥзлэн вань аслаз сад-бакчаез, али тросгес саклык висъяло музъем вылын ужанлы. Нош ог-кык толэзь ортчыса корка пырон лэсьтыны кутскозы. Нош али та вакыт каллен лэсьтӥськон ужъёс но мыно. Кылсярысь, кин ке мунчо пуктэ, кин ке лапас, нош кинлы ке, оло, пудо-животэзлы пичак гинэ гид но лэсьтоно луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазкар улонэн тодматскиз элькунлэн тӧроез. Нырысетӥ саклык сюресъёслы. Туэ карысь урамъёсты выльдыны элькун фондысь 40 миллион манет висъямын. Александр Соловьёв озьы ик вуылӥз ляб визьем но лулсыр висёнъёсын курадӟись нылпиослэн но арлыдоослэн интернатазы. Интернатын туннэ 150 котыр пиналъёс уло. Александр Соловьёв соослэн улэм-вылэменызы тодматскиз. Татын ик шараяськизы шугъяськытӥсь ужпумъёс но. Кышкытлыклэсь утиськон куронъёсъя юртэз кенерен котыртоно. Шугъяськонъёс вань мукетаз интернатын но. Та юртын 500 кузя арлыдоос но сӧсыръёс уло. Но инты уг тырмы, та шугъяськонысь потыны сюрес сюриз, интернат бордысь огъя улонниез выльдозы. Выльдэмын луозы Глазкарысь сюресъёс но. Карлы ватсаса 10 миллион манет висъямын луоз на, оскытӥз Александр Соловьёв егитъёсын пумиськоназ. Элькун тӧролы сётэм юанъёс туж пӧртэмесь вал: улонни басьтон, музъем висъян. Нимысьтыз курон но чузъяськиз: «Родник» клубез выльдон. Александр Соловьёв оскытӥз: ужъёс борды вуоно арын басьтӥськозы. Арми улонэн тодматско «Призывник» лагере вуэм пиос. Нырысетӥ смена ӧсъёссэ вӧлъяз 80 муртлы. Пиос спортэн вырем сяна стройын ветлыны дышетско, автоматэн тодматско. Но валтӥсез мукет: пиосты дышето мукет катэз чакласа улон ӧрлы, дышето азьланез сярысь малпаськыны. Пиослэн лагерьын выль эшсы кылдӥз. Пиналъёсты тодматӥзы служба нуись пуныен. Со катрадлыкез утёнъя ёзэтын УФСИН-ын тямыс ар ужа ни. Кат тӥясьёсты шараям сяна, пӧртэм вожвылъяськонъёсын но вормись. Чех ньыль полэс чемпион луэ. Быгатонлыкъёсыныз паймытӥз пиосты но. Давай, давай, нюхайте. Позорь папу. Вот, вот он, вот он. Хорошо. Молодец, погладь. Гладь, не бойся, не бойся. Сильно не откусит. Погладь. Ай, молодец, хорошо. Лагере люкам пиналъёс туж пӧртэмесь. Одӥгъёсыз коньдонлы ёрмись семьяысь, мукетъёсыз полициын учётын. Дмитриез кӧня ке пол ини полиция ӝегатылӥз, пияш кудӟытӥсеныз пичи дырысеныз эшъяськиз. Лагерь азьвыл улонэз но азьпалаез вискын гож лэсьтӥз. Каким я стану? Ну, сейчас я поступил на пожарную безопасность в МЧС. И как? Ну, я сейчас собираюсь учиться, я не собираюсь ни гулять, ничего, просто учёба у меня сейчас впереди и всё. Ньыль взвод, котькудаз быдэн 20 адями. Пиос строен вамышъяны дышетско, тодматско пыӵалэн, выро спортэн. Татын ик ГТО нормативъёсты но сётыны быгато, но валтӥсез — пиосты дышето улыны тамактэк но юонтэк. Со сяна валэкто ачид но вӧзысьтыд адямиос понна кыл кутыны быгатонлэсь кулэлыксэ. Воштӥсько, соос дышетско, мар-а карыны, сплочённоесь луо. Валало, что одӥгез виноват ке, ваньзы виноватэсь луо сразу. Дышетско ог-огзылы, ог-огзэс обижатьтэк улыны. «Призывник» лагерь шаерамы 20 арлэсь кема ужа ини. Емышъёсыз ӵемысь нырысетӥ смена бере ик адӟисько. Ӵемысь соос пиослэн кылъёсазы чузъясько, куро кельтыны соосты кыкетӥ сменае. Юлия Александрова, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Сьӧлта ёросысь Гопгурт школаысь пиналъёс саесъёссэс пужалляса ик ужало. Татын 16 ар ӵоже ини муш вордо, нылпиос соосын ужаны дышетско. Пинал мушкасьёсын тодматскиз но чечыен кунояськиз Юргис Алексеев. Павлик, давай это дымарез растопить каръя тӥни. Татын это, материал, мар переносит спичка. Гужем йылпумъяськон пала матэктэ. Пинал мушкасьёслы сӥзьыл азьын ваньзэ эскероно, учконо. Сьӧлта ёросысь Гопгурт школаын муш вордыны кутскизы 90-тӥ аръёслэн пумаз. Технология урокъёсын, ОБЖ-ын, элективной курсъёсын пиналъёс пумен мушкась луыны дышетскизы. Биология пчелиной семьи, со продукты пчеловодства, кызьы ухаживать кароно мушъёс сьӧры, вот это висёнъёссэс, то есть, ну, в общем, то есть, кызьы пасека можно усьтыны, вот, то есть, ну, пока дышетско соос, ну, то есть, вообще, соосты всякой тодо соос. Озьы Гопгурт школаез йылпумъясь нылъёс но пиос ваньзы мушкась луыса потӥзы шуыны луоз. Котькудӥз нырысь дӥсьтытэкгес кутскылӥз, собере раз пыриз. Нырысь мушъёслэсь кышкасько вал, но али воксё сыӵе уг кышкаськы ни. Туэ куазь мушъёслы рос-прос ужаны ӧз сёты, ялан зорыса улӥз. Но асьсэлы чечы толъёмон дасяллям. Муш мумы но адӟиське ужа шуыса. Расплодэз вань ке, значит, маткаез вань, семьяез, ну, семьяез, значит, нормально уже, ну, дальше луоз всё. Павел Ямаев школаез йылпумъяса, туэ Ижкарысь техникая университетэ пыриз, нош мушъёсын вырыны дышетскемез уз люкеты, шуэ. Ачиз но табере муш вордыны быгатоз. Кӧня ке видеокурсъёс или мар ке учки ке, одно ик быгато кутскыны, кинлэсь ке опытсэ тодӥ кари ке, мукет пчеловодъёслэсь. Соку быгато ни кутскыны. Таӵе курсъёслэсь кулэлыксэ пусъё мукетъёсыз но пиналъёс. Басьтэм тодон-валанзы ноку но уз люкеты. Кинлэн ке всё равно уг-а потэ соин ужамез, ну, яке тодэмез-а потэ тросгес. Кулэ. Ну, мон соослы верасько озьы ик, шуо, али ӧз кулэ луоз ке, выльысь ик, может, кулэ луоз, пересь, ну, возраст ке, деревне обратно ке, уже тӥ тододы ини, куд паласен кутскыны со уже заниматься кариськыны мушъёсын. Нылпиос ӧжыт луэмен, выль дышетскон арысен Гопгурт школа укмыс аръем гинэ кельтэмын луоз. Соин валче мушкасьёслы дышетыны часъёс но ӧжытгес кылёзы. Дышетӥсьёс югдурысь потон амалъёс утчало. Трос аръёс ӵоже нуэм ужлэсь, шуо, куштӥськыны уг малпало. Куашкатыны угось капчи, собере выльысь кутскыны секыт луоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Чечы Спас, куинь спасъёс пӧлысь нырысетӥез. Та нуналэ черкын чечыез вӧсяло, солэсь пӧртэм сиён-юонъёс пӧрало. Сяме пыӵаз ини та праздниклы чечыен но мушъёсын пӧртэм ваньбурен вузкарон радъяны. Та нуналъёсы но Ижкарын ярмаркаос ортчо. Мушкасьёс верамъя, туэ чечы бусьтыр ӧвӧл, мушъёслы сяськаосысь трос моль бичаны люкетӥзы зоръёс но салкым нуналъёс. Но ӟечлыкез котьку сямен пусйымон. Удмурт чечы палэнысь ваемъёсызлэсь шӧдскымон умойгес луэ. Но калык сое уггес вала. Башкир, гурезь но мукет брендэн чечыосты басьтыны тырше. Озьы ӵемысь ассэ ачиз пӧя. Мушкасьёс сак луыны, пӧяськыса вузкарисьёслэсь утиськыны курыса вазисько. Гудырикошконлэн куинетӥ кӧснуналэз пӧйшурасьёс понна нимысьтыз пусйымон нунал. Катъя, ӵапак та нуналысен сӥзьыл пӧйшуран вакыт паськыта. Тросэн кутылыны луэ пӧртэм тылобурдоосты но куд-ог пӧйшуръёсты. 15-тӥ гудырикошконысен усьтӥське пӧйшуран вакыт вань тылобурдоос вылэ, со нырысь ик ӵӧжъёс, пӧртэм ӵӧжъёс, луддыдыкъёс, тулевикъёс, собере со дукъяос, туръёс, сялаос, бӧдёнос, пӧртэм тылобурдоос вылэ. И пӧйшуран вакыт соос вылэ мыноз 15-тӥ шуркынмонозь. 15-тӥ гудырикошконысен озьы ик нардуос, барсукъёс вылэ пӧйшуран вакыт кутске. Со сяна, та дыре азьланьтӥське кыр парсьёс но гондыръёс вылэ пӧйшуран. Кӧйыкъёсты кутылыны бергес лэземын луоз. Элькунтӧрлэн пуктэмезъя, туэ пӧйшурасьёс 1200 кӧйыкъёсты но 128 гондырез кутыны быгато. Тылобурдоосты былон лыдпус уг пусйиськы. Берпуметӥез ивортонмы: шаерамы выльысь куазь воштӥськоз. Удмурт гидрометеоцентрлэн верамезъя, ӵуказе ини кезьытгес кариськоз, дорамы выльысь зоръёс вуозы. Нуназе термометръёс 16–21 градус возьматозы. Арнянуналэ 14–19, нош вордӥськонэ но пуксёнэ омыр 12–17 градусозь гинэ шуналоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом вордӥськонэ котьку сямен ӵукна. Ӟеч луэ.